Nyob zoo nawb ib tsoom phooj ywg sawv daws os. Hnub no kuv lub npe hu ua Xaiv Vam Vaj, nyob rau lub zos Noom Xoos. Hnub no mas tsis txawj hais txog twg lawm na. Nim no kuv yuav tham kuv sob lus no tuaj mus kom dhau plaws rau ib tsoom kwv tij neej tsa lossis yog tej niam tej txiv uas tseem ua lub neej nyob, sawv daws kom nrog paub nrog hnov kuv sob lus no, sawv daws muab khoob khuab saib peb yuav pauv lub neej li cas tiag tiag, yuav pauv tej nqe lus sib tham, pauv tej nqe lus hais li cas kom lub teb lub chaw txhob thuam thuam peb cov pheej hu ua dab qhuas no na yom. No ces hnub no kuv hais ua li no rau nej sawv daws na, ib tsoom phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv sawv daws, cov zoo niam zoo txiv, zoo pog zoo yawg. Tej zaum nyias yeej paub raws nyias qhov nyias paub lawm thiab ntag, tiam sis lawv hais tias nkauj paub tshuav ib txuj, nraug txawj tshuav ib re. Tej zaum kuj tseem tshuav me ntsis me ntsis. Thaum yus tej niam tej txiv los yeej tsis qhia tau rau yus hais tias yog li cas tiag tiag. No ces cia li muab hu ces koj hu ces kuv hu, hu hu laus li no tav yaj ceeb no lawm. Tau muaj rau tiam xya tiam nkaus rau peb tiam no lawm. Yog li no, tab thaum peb los Suav teb los xwb os, xya tiam no mas tseem hu ua dab qhuas no tiag tiag. Kev cai dab qhuas no na, mas kuv yuav qhav qhoob qhov no ib qho, kuv yuav qhia nej sawv daws na. Kev cai dab qhuas no ces kuv yuav hais lub kej rau nej kiag. Lub kej no ces yeej yog tsis tshua zoo pes tsawg. Peb Hmoob no yeej tsis tshua ntseeg saub. Ces hnub no loj xov me niam txiv Xwm Kab Pov Haum ntawd, thaum nim no saub qhia mas ua Xwm Kab Pov Haum no, tiam sis peb muab hu ua dab Xwm Kab no na. Ob tug niam txiv dab Pov Rooj ntawd, ob tug niam txiv dab Rooj no na, ob tug niam txiv dab, ob tug niam txiv Pov Rooj ntawd mas peb muab hu dab Rooj no rau thiab. Me dab vam dab tsev qhov twg los dab qhov twg los hu ua dab tag nrho me. Niam txiv ncej cub ncej tawg ncej cub ncej txos los hu ua dab tag nrho. Los mus txog ntua rau peb ib tug tib neeg, nim no tau nquam sim lawv los sis yog peb yuav hu tej niam tej txiv noj mov, cov sab ntsuj plig noj mov na, mas peb muab hu tsis yog lawm tiag tiag tsoom kwv tij sawv daws. Uas peb muab hu hais tias twb rau tau ib tsum niag mov rau tod, yuav kom los noj mov. Thav ma das peb yuav hu hais tias, lawv sab ntsuj plig lawv hais li no hais tias, kuj yuav hais tias mus hu niam pog txiv yawg lawv cov ntsuj plig noj mov no xwb thiaj yog qhov zoo. Tiam sis peb tseem muab hu tias pais laig dab yawg no thiab. Laig dab qhov twg los hais tias dab nkaus xwb. Nej zoo muab xav thiab na kwv tij Hmoob. Ces zaum no lauj, hais txog piv xam kiag qhov yus niam yus txiv txoj sia tu nrho, lossis yog ib tug zoo kwv zoo tij txoj sia tu nrho, twb tsis tau mus ua dab qhov twg na, tseem nyob niag nruab hauv xiab ntawm tag los cia li tshwj kab kav xwm cia li hu tias cuab tsawv los rau dab tshais, los rau dab su, los rau dab hmo rau tiag. Ces thaum no Saub chim chim na, yawg Saub, tus no mas lus Saub puas xeej thaum na. Saub chim chim ces Saub hais tias, hais los tsis tau nej lawm, nej cov Hmoob no yog ua li ntawd ces ua li nej mas dab yeej qhuas koj, ua li nej qhov twg los muab hu ua dab tag nrho ces dab qhuas. Ces dab cia li qhuas qhov ntawd hais tias muab hu ua dab qhuas no ces lawv cia li muab qhov no khaws ua piv txwv kiag lawm. Lo lus chim ces lawv nco qab ntsoov na, lo lus zoo lawv tsis nco qab. Ces lawv cia li muab lo no los ua mus ua pes tub hauv paus. Yog li ces ua kom dab qhuas li yawg Zaub hais, ua kom dab qhuas no ces cia li puas tsav yam los cia li ua dab tag nrho na. Mas lawv sab ntsuj plig tsis txaus siab, mas yeej hais ncaj qha los rau sawv daws hais tias kom cia li tsis txhob muab lawv hu li ntawd lawm. Tsam no pauv nom pauv tswv pauv lub ntiaj teb tig tag nrho, me xyoob me ntoo puas tsav yam, me huab cua tig tag nrho lawm. Tsam no thov kom peb Hmoob puas xav li lawv sab ntsuj plig xav thiab. Yog xav li ntawd no mas kom cia li paub tej lus tham no. Luag niam luag txiv tuag, luag hais tias pais ntuj ceeb tsheej los no ne, tej mab tej sua niam txiv tuag, luag hais tias thaum lawv hais cov lus hauj sam mas tsis paub, tiam sis thaum los kawg kiag lawv hais tias koj tau nquam sim rau lub yaj ceeb no lawm no mas txoj sia tau tu lawm no, koj pais kom theem nyiv li phan thiv xa vam thiab muaj noj muaj haus no na. Mas luag xa luag cov ntsuj plig mus rau kev muaj noj muaj haus tag nrho lawm na. Ces peb haiv Hmoob no mas peb tsis mloog lus tiag tiag, peb ua kom dab qhuas xwb. Ces peb uas cia li muab peb cov ntsuj plig xa mus rau ntuj txiag teb tsaus, ntuj tshav teb nqhuab, xa mus dai luag tw tis tw tsho no, mus dia pog yawg tw tis tw tsho lawm ntuj txiag teb tsaus ntuj tshav teb nqhuab no mas zoo li no ces lo lus muab tus qhia nws tus ntsuj plig ces qhia mus li no lawm thaum nws txoj sia tu nrho lawm na. Ces zaum no lauj, peb Hmoob thiaj li ua tsis tau ib tsav num dab tsi, peb Hmoob cov ntsuj plig ruam ruam na. Ces txawm nws thawj thiab tau los los yeej ruam, yeej tsis muaj lub laj lim tswv yim zoo npaum luag. Yog li no mas lawv sab ntsuj plig qhov qhoob heev no mas kuv thiaj muab tham rau nej sawv daws hais tias kom sawv daws puas pav ti npav tau. Yog pav ti npav tau no ces yus niam yus txiv tiag tiag, yus kwv yus tij, lawv sab ntsuj plig nws muaj nws sab ntsuj plig tiag tiag, dab mas nws muaj nws dab tiag tiag. Tej niag dab nyob tim tej hav zoov, nyob tej niag roob loj loj muaj dab tiag tiag na kwv tij. Ho yus niam yus txiv tuag muab hu ua dab no, ces qhov twg los pheej hu tag npaum no ces Saub tau cem ib lo lus tseg hais tias ua li nej ces dab yeej qhuas na. Khaws lo lus ntawd, khaws lo lus phem ntawd siv kiag mus li lawm ntag. Hmoob yeej tsis tshua nyiam lo lus zoo. Lo twg lawv cem yus mas nco qab ntsoov tas ib sim neej ntag. Lo lus zoo ces yeej tsis nco qab na. Mas zoo li no lub hauv paus neej yog pib qhov no tuaj no, kev cai dab qhuas no na, mas yog yawg Saub muab cem lo lus tseg xwb. Mas tam sim no kuv xav kom peb pauv lo no, tsis txhob muab hu ua dab qhuas no lawm na. Tsis txhob muab niam tej niam tej txiv tsis paub hais me, niam txiv rooj cub rooj txo, niam txiv xwm kab pov haum los muab loj xov muab hu ua dab tag nrho, kuj muab heev lawm paub. Mas raug lub teb lub chaw thuam mas yog qhov no na. Ib lo los dab, ob lo los dab. Ua cas thaum peb tsis tau luag ntshai tsov los yog ntshai dab tuaj lawm, peb ho tsis hu dab los pab mas, peb ho hu peb niam peb txiv thiab, ho hu ntuj hu teb lauj no na. Mas tam sim no peb Hmoob no cov niag laus yeej hu tsis yog lawm tiag, tsam no yuav pauv kev ncaj ncees. Tsis paub hais tias dab neeg los yuav yuav txoj kev ncaj ncees na, hais kom yog yog no ces kuv yuav tham rau sawv daws seb puas nyiam na. Yog nyiam no los tej zaum muab tham li no rau sawv daws na, hais txog ntawm kev cai dab qhuas no na, ces yog lub hauv paus neej ces yog li no xwb. Ho yog qhov hais tias peb Hmoob no pheej hais tias peb Hmoob tsa dev npua cai no na, no ces na, pas ua plaub ua ntug ib rooj plaub twg yog plaub Hmoob lawm mas lim hiam tshaj plaws na, hais nyuaj, hais mus hais los li no ces ua Yawm Saub daws tsis tag plaub. Yawm Saub mas tsis muaj thaj ham na, tsis muaj tub rog na. Zaum twg mas thiaj foob kom txog puag saum Xam Loj xwb, mas mej npav mus puag Xam Loj xwb na, puag tom txiv huab tais xwb ces Yawm Saub tau cem lo lus tseg hais tias yog li ntawd, nej ces coj cai li dev npua cai os no ces khaws nkaus lo niag ntawd thiab ntag los siv txog niaj hnub nim no hais tias peb Hmoob tsa dev npua cai no. Luag lo lus phem tshaj plaws luag cem rau peb ces no ces peb khaws nkaus yuav lawm, khaws nkaus nas xaib lawm ntag. Es qhov zoo peb tsis ua tsis xyaum na, qhov peb lub neej poob qab tau ntau ntau txheej ntau tiam no los mus los vim qhov peb tsis xyaum qhov zoo tiag tiag. Tej lus no kuv muab hais rau saum huab saum cua no rau sawv daws, ib tsoom kwv tij neej tsa los yog cov zoo niam zoo txiv, cov tseem coj dab kom dab qhuas no na, mas tsis yog kuv tsis coj lawm es kuv thiaj li hais, kuv yeej tseem coj dab tiag. Tiam sis kuv xav kom peb pauv na, lawv sab ntsuj plig hais tias dab mas nws muaj nws dab, ib tug dab twg es nws yuav ua tau ib txoj xav xas nas rau peb taug, ib txoj cai rau peb taug no niag dab zoo li cas tiag tiag na. Mas peb Hmoob no los tsuas yog txoj xav xas nas xwb, xav xas nas los xwm na, tus xwm kab mas xav xas nas los xwm no mas kuv tham qhia rau nej sawv daws xwb os. Ces uas kuv mam li tham mus ntxiv, tham tauj tauj kom tag cov kuv qhia sawv daws seb sawv daws puas pom zoo na. Pom zoo li kuv hais lawm no ces peb yuav tsum pauv. Leej twg xom cai tiag tiag hu ncaj qha rau kuv, kuv mam qhia rau nej. Kev yuav ua qhov ncaj ncees ne peb yuav tham li cas mas tham kom ntau tshaj qhov no. Ho yog hais tias tham no xwb ces kuv tham kiag yawm plaws lub keej saud tias yuav qhia tias txoj hau kev no yuav mus no, txoj hau kev no yuav mus li no xwb os na. Mas kuv xav kom tag nrho sawv daws peb tsoom Hmoob puas thim xav thiab, yog thim xav thiab no ces peb yuav pauv peb cov lus tham, pauv cov lus hais xwb, ib qho los dab, ob qho los dab, ces dab yeej qhuas xwb xwb li tiag. Yus niam yus txiv tuag los tseem muab cob kiag rau dab thiab ces, o, kwv tij tu siab kawg. Tej niam tej txiv ua tsis yog lawm, lawv sab ntsuj plig cem heev, sab ntsuj plig tsis txaus siab kiag hais tias muab lawv coj mus rau dab no na, cob rau dab ces lawv nyuaj siab kawg. Mas zoo li no na, tsoom kwv tij sawv daws, es kuv tham tsawg tsawv no xwb. Nim no yog tus twg hais tias o, xav hu nrog kuv tham no los tham tau huv si. Kuv yeej qhib xov tooj txhua txhua hnub txhua hmo 24 xuab moos. Hu rau kuv tus xov tooj ces yog 020 99 71 1649, 020 9971 1649, ces tau kuv txhua txhua lub sij hawm, kuv mam nrog tham los tau. Ho yog kuv tham no nkag siab lawm no los sawv daws pab tib npab tau pom los tsis tau. Yog hais tias peb yuav pauv tiag lauj, tsis pauv raug luag thuam, raug luag hais, luag tej mab sua lossis yog luag lwm haiv neeg luag thuam ces peb tsis hnov na. Luag thuam luag vaj luag tsev thiab lawv cov niag lus peb tsis paub ces peb tsis hnov. Es tsam no peb Hmoob ib co niag mus ntseeg Yexus ces lawv thuam ces niag Hmoob thiab niag Hmoob ces paub lus ne, paub lus ces thiaj li sib tawm tsam li no. Niaj hnub no sib tawm tsam mas cov niag lus xoom haib phaj xim, cov niag lus khib xeeb xwb os. Tab sis nim no Vajtswv txoj lus thiab nim no peb niam peb txiv poj yawm txiv txoob txoj lus mas tsis hais li ntawd, tsis chib tus ub tsis chib tus no na, hais ncaj nrab xwb. Kuv tham li no xwb, nyob zoo na, muaj dab tsi mas tham dua ntxiv os na tsoom phooj ywg, nyob zoo nej na.